Вай хьо Мартан чохь суна дагадогӀуш, иштта столовый волуш школехь хилла яц. Кхузахь боккъал бакъдолуш гатто яра, хӀинца цхьа Делан къинхетам болуш, дика хир долуш ду, массо а охьахаа меттиг хир болуш ду кхузахь. ХӀара еш къахьегначарна, хӀара яйтина волу вай паччахьна, цуьнан нанна Айманина, царна массарна Дела реза хуьлда, Дала сагӀа йойла хӀара фонде. Тахана первая школа ю, первая школехь столовый. Дехьа яра чӀогӀа. И столовый яра иза, дакъа столовый яра иза. Столовый яйтинчунна, хӀара йинчунна Дела реза хуьлда. Вай паччахь Рамзан, цуьнан нана Аймани яц хӀара. ХӀара хӀумаш лело вай ницкъ кхочур болу хӀумаш дац хӀара. Дела реза хуьлда царна, Дала сагӀа дойла царна мел лелош дерг. Вай масех школехь хӀокху районехь иштта проблема яра, столовыйш йоцуш, столовыйш, план-график, администрацехь волу куьйгалхо Валид Хьаьжас иштта бойуш болх бо, хӀара болх бина хир бацара, болийна хир бацара, паччахьо, фондо гӀо деш дацара. اللهم صل.